Assalamualaikum, welcome back to TMSP Vlogs. Ay ka pa mag-subscribe ba? Subscribe na kamo. Bang kamo mapaya ma-notify bang ang video bago sin TMSP Vlogs. Welcome. So in topic ta dunay ni amon Afghanistan. Kaya kahaponin Afghanistan nagpakoy din nga wala nila. Atin niya after 20 years nagbalik nakapamarintain pag tumpukan Taliban. Ang Taliban ini strict ba siya magpamarinta? Kung biasin kay banan. Pag among paglangon mga in babae mag-school, indagin is kataan. Matukas-tukas ba yung pamarinta nila? Amo yan tuwing kiyanggawan sin kaybanan bangsa. Jari may taba nagpaakoy tao yaon. In mga kaybanan nagsakat ng mga plane, nagpinting. Nahipo yung plane, nagdasok ba halong plane, maakoy sila rin ha Afghanistan. Hiyanggaw sila ha Taliban. Pagka Taliban nakapamarinta na, pagpakoy naman si president nila mo na mamarinta, nag-take over in Taliban. Nagpinting mga webida ha, mga tayal. Hindi, tamay-tamay ito yung natali nila, magpinting sila ha plane. Labi ito yung hanggaw nila ha Taliban. Inbunal niya, in Taliban ini, tiyataayunan siya sin kamatauran ha tao ha Afghanistan. Hangkan siya masinaman ini timitindog. Biyaon nakapagkawasa nagbalik. Pagka miyakoy na yung president nagkakawasa. In Afghanistan, in daginis dahil sa bangsa, alaw mula niya. In majority, amo mga bangsa Pashtun, labi kapatan percent, ang pasumunod in Tajik, ang pasumunod in Hazara, ang pa Uzbek, ang pa Turkmen, iban kaywanan pa. Jari alaw sin bangsa Pashtun, biya dahil sa siya sin Tausog. Nagpipihak-pihak matawad sa pihak president amon miyakoy yato bangsa Pashtun day sab day nga dukaing pihak damikyan in uhan sin Taliban yon bangsa Pashtun day sab sa dukaing sab siya pihak jari in kamatawran sin nagkakawasa ha Afghanistan mga bangsa Pashtun sila yon mga kamatawran nagtataw maasalom sin Afghanistan Pashtun bangsa Pashtun nasud man sila si communist. Nagbuno sa muning kasud sin Soviet Union na marinta. Kataan sin bangsa halawm sin Afghanistan. Nagpatindog tumpukan, nagjihad pa kanya-kanya imatuha Soviet. Dukaing tumpukan mujahidin in piajato nila. Bukon kagi nagtaayo. Natin niya, bukpihak aun mujahidin. Bukpihak aun mujahidin. Tanto bang dukaing pihak, dukaing bangsa magkuansan. Di sa magtaayon. Pag-ubos ito, pag-ig sin Soviet deng ha Afghanistan, inaato sin mga mujahidin amon nagkakawa sa isab mga politician communist na atin na nakabining communist ni sabihin na ato nila namarinta kanila kon naraog nila manin communist nakapamarinta in den ha bangsa Tajik bilang president bangsa Tajik Afghanistan nakapamarinta na ang president bangsa Tajik tanto di kaamuanin kamatawran atawa amon majority amon mga bangsa Pashtun in majority kon atin niya di mato na isabin buno Taiwan atin niya civil war nagbuno na isab mag Taiwan pagka bukon kamatawran in nakapamarinta atin niya bukon majority nakapamarinta tanto may luala saan lukay kapag akawan kawasat timampal in Taliban bilang baugbog sin bangsa Pashtun atin niya sila in timampal baugbog sin mga bangsa Pashtun matawad bangsa Pashtun amon dayon ha mga province ako sin daerah kaya amuhan ha tumpukan sin Taliban atin niya 90% sin Afghanistan iban Kabul na akaw sin Taliban masayat to. Ubos amon mga bukon bang sa Pashtun kay panan in simulang ha Taliban. Atin niya pasal pag langon sin Taliban in babae mag-school iban mag-indaginis katan mag-social di dulan sin Taliban. Irong tapis suko ba in babae in music haram in mga Shia di magkatunga kagi nila bunuon nila ubusonin mga Shia amon pihak Hazara bangsa Hazara kamatawran Shia iron tanay nang na opposition atawa sulang ha politics sin Taliban in mga bukon bangsa Pashtun saltang mataw di sa taayon ha opposition sin Taliban dahin hagwa ula bukon biya sin Taliban tuhula rain timaayon kanila ha masayat amon Pakistan Saudi iban UAE pagkain opposition mataw dula nag-recognize kanila na kabisan in Taliban pagupos yato biyono isab sin US in Taliban naraugman in Taliban in opposition na marinta nagpakoy ani sa mga Taliban Palau province pa nagtapok sila pa kakimbahan pa mga daplinan sin Pakistan nagtatapok sila dito
Atin niya pagka-position na sin Taliban in nakapamarinta tiya taayunan sin paston ha daira. Alam niya on the sa paston na daira taayon ha position nila taayon ha bukun taayon ha Taliban. In kamataw paston bukun taayon ha Taliban amon ha daira. Tanto dukalan na yung mga bangsa paston amon bukun daira amon mga majority bukun na daira. Tagpindahan sin opposition in undang-undang hinang sin Taliban i-form nila katan. Nagduruhon na pasok sin paston mon majority miyasok kanila pasal in undang-undang nakauna pindahan nila pag sayo ini nakabalik na isabin Taliban limanto pasal lukay nila diara ugat nagtipon sila tao nag-regroup sampay amon bukon bangsa paston piag palamod recruit dasin mga Taliban piasod pa tumpukan nila pag abot pa jaman ni Trump inigi Trump in mga sundalo US then ha Afghanistan kabayan ni Trump di siya makalamod ha buno alom sin Afghanistan. At sambil mari pa pamarintahi Joe Biden, liao si Joe Biden yung meron na nag-deploy sundalo pa Afghanistan. At why nagapi sin namarintaha Afghanistan, amon position sin Taliban yon. Jadi chance na sin Taliban lumantop magbalik mamaos. Inot na ako sin Taliban in kawasa. Inot na in Taliban nagpahaloy sin pagka-strict nila nakauna matukas sila biya nagpalunok-lunok na silang katyo. Nagpamakay ng mga hula dukaing biya sin China, Iran, biya kay nila. Atin yan diplomatic na ba sila bukon na biya sin tagna. Atin yan nagpatawd sila gapi bihaon. Atin yan bukon na biya sin nakauna in Taliban, nagpalunok na siya bihaon. Bima na misan kaw pagpaamo sin pamarinta mo bang bukon da kabayaan sin kamatauran at majority halaw mula di da kaw karulan iban di kaw lukayan. Suwaira tuod maakad in kabayaan sin majority atawa kamatauran. Ang kanin Taliban nakabalik nagkawasa pasal namarintayat to amon president miya ko yato bukon kabayaan sin majority. Amo ito, that's all magsukol. Thanks for watching. Stay safe guys. Pagpabaksin na kamo inway pa nakabaksin ay nakamo dumungog sin soy fake news. So take care. Assalamualaikum. Bye bye.